Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo Malin dari suku Tigo Korong. Bagian Manjolang dari penghulu dari suku Tigo Korong. Menti ada Sarimudo. Ikulah tradisi awak di Minangkabau tentang masalah minyak mamak yang lah meninggal di Nagari Selayo. Yang punya do balang lah, ada kain pelapa, kain berangkot dan kain-kain yang lain, kain pelapa. Ikut tradisi penguburan atau pemakaman di Nagari Selayu awak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, yang lah meninggal kini mama awak dari arah Gumelang dari suku Caniago. Dan ikulah nyiak-nyiak mamak yang lain, ada pintu langit, pelawan basah, Bangun sate, bangun sate, dan ada juga yang di belakang orang kayu berani. Itulah empu-empu ada di Minangkabau, khususnya di Nagari Selayo. Okeylah, inilah sekian itu dari pemangku adat dari suku Tigo Korong, cara-cara atau adat-adat di kuburan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mangun satu. Beliau Tuan Encik Sulaiman. Minta balik kami maaf. Beliau Datuk Radio Bergerak. Yo lalu tu. Minta balik kami izin satu maaf hanya tu. Dulu masa. Beliau Tuan Malin Ameh. Yo lalu kan. Minta balik kami maaf hanya Tuan. Beliau Datuk Rajo Nan Putih. Yo lalu tu. Minta balik kami izin satu maaf hanya Tuan. Beliau Datuk Bandar Kayu. Balik kami izin satu maaf hanya Tuan. Beliau Datuk Pasar. Minta Yo lalu kan tu. balik kami izin satu maaf hanya Dulu Tuan. tu. Coba tu lebih. Beliau Datuk Basar Ampek Korong. Lalu tu. Minta balik kami izin satu maaf hanya Tuan. Beliau Datuk Rajo Kasih. Yo lalu kalau tu. Minta balik kami izin satu maaf. Allah dulu baru izin masa. Beliau Datuk Malintang Sultan. Lalu tu. Minta balik kami izin satu maaf. Lalu tu. Beliau Datuk Rajo Lenggah. Yo lalu tu. Minta balik kami izin satu maaf. Beliau Tuan Malin Kayu. Ya lalu. Minta balik kami izin satu maaf. Dulu. Beliau Tuan Pakih Batua. Yo lalu kan tu. Minta balik kami maaf hanya Tuan. Beliau Datuk Marah Sultan. Yo lalu kalau ada Minta balik kami izin satu maaf hanya Tuan. Tan Palindih. Minta balik kami izin satu maaf hanya Tuan. Beliau Datuk Rajo Bangkeh Nan dari Mudia. Minta balik kami izin satu maaf hanya Tuan. Datuk Indo Basar. Sungguh pun Datuk dang kato larape. Sagalo Datuk gitu saratu sagalo guru barang sadu nan nadi fisiko ka tampe ambo mang balikan persembahan. Bali ambo kan indak perlu dah kata atok kata bilang tak sabuk namo tapi digala melainkan sambah data persambah namo. Kasa isi medan tanahnya lah tampe ambo mang balikan persembahan. Baka padu Datuk Indo Bahasa lah tampe kembalinya persembahan ambo hanya Datuk. Kapadu tuan situ mula Datuk mengembalikan hanya Datuk. Adapun nan ka ambo pun persembahkan kepada Datuk nanti dua dari padu sagalo Datuk nam namo silang nang bangka kerajaan nan berjuang kan lai dua nambak janyo kato rawi kurang dua hadis Melayu laika namunnya. Mulu dirawi sagu nangku salak di ladang ba kalumbangan si kujo mati nan ba bujuran. Baik kuak dinan selawi selama nangku kalah kuak padang nambah tantangan bulu tali nan ba tujuan. Baik kuak elok bunikan alah sa pandangaran rupu nan alah kiro sa pemandangan. Banyak kini kan iwalah bawaki sagalo Datuk nam namo silang namo pangka kerajaan nan bajunjong kapado badan diri ambo. Ateh malelokan nan sepanjang adat di Sagalo Datuk gitu. Barisinan. Laiklah ka baizinkan ambo di Sagalo Datuk gitu satu Sagalo guru sakalipun. Sungguh pun sado itu. Yola nak babari ambo pitua dari Datuk nan sa patanantun hanya Datuk. Sekian nan kadipulangkan kapado Datuk Indo Basar. Lah sampai di Datuk Mangun Sati. Bilang sanggup itu dahulu Datuk. Sabah mula Datuk Samintaru nak ambo payukan kapadu sagalo Datuk kitu 100 sagalo guru dahulu Datuk. Sabah hanya Datuk. Beliau angku Datuk magek bajolang lelu manjo. Lalu kalau tak dosa. Babari ambo izin 100 jo maaf hanyongku. Lah dulu tu. Beliau Datuk Sari Mudo. Lalu kalau tu. Babari ambo izin hanya Datuk. Lah dulu dia tu. Beliau Tuan Malin Marajo. Ya lalu lah Indo Basar. Babari ambo maaf hanya Tuan. Lah dulu mati Indo Basar. Beliau Datuk
Datuk Pono Marajo. Yo lalu lah tu dosa. Babari ambo izin hanya Datuk. Dosa pun. Beliau Datuk. Datuk orang kayu berani. Yo lalu lah tu dosa. Babari ambo izin hanya Datuk. Dah dulu lah tu dosa. Beliau Datuk. Datuk Sati Caniago Mudi. Yo lalu kalau tu dosa. Babari ambo izin hanya Datuk. Ada ni itu. Beliau Datuk. Datuk Pintu Langit. Yo lalu lah tu. Babari ambo izin hanya Datuk. Lalu mana? Beliau Datuk. Datuk Mangkuto Sati. Yo lalu kalau tu dosa. Babari ambo izin hanya Datuk. Lalu dosa. Beliau Angku Datuk. Datuk Mangku Dongama. Yo lalu kalau tu dosa. Babari ambo izin Rabtu jemaah hanya ku. La dulu nyo. Babari ambo izin hanya Datuk. Beliau Datuk. Datuk Rajo Sulaiman. Babari ambo izin hanya Datuk. Beliau Datuk. Datuk Rajo Melano. Babari ambo izin hanya Datuk. Beliau Tuan Angku Datuk Rajo Mudo. Babari ambo izin hanya Datuk. Rajo Intan dan dari atas. Beliau Datuk Rajo Intan nan dari atas. Babari ambo izin hanya Datuk. Beliau Datuk Bagindo Sultan. Lalu kalau tu dosa. Babari ambo izin hanya Datuk. Dah dulu tu dosa. Lai. Beliau Datuk Mangun Sati. Lalu kalah Datuk dosa. Sungguh pun Datuk dan katulah rapiat sagalo Datuk nan ba namo selang nan ba pangka kerajaan nan ba junjang barang sadu nan hadir di siku katampe ambo mengembalikan pertambahan. Abadi ambo kan tidak toh kata atok ba ibarat orang baca tu kata dia ba bilang melainkan sambah data persambahan ambo hanya Datuk. Sungguh pun sadua itu kasaising medan tanahnya lah sampai ambo mengembalikan persambahan. Apakah padu Datuk Mangun Sati lah sampai kembalinya persambahan ambo karena lah dari Datuk sampai terabiknya tadi. Kepada tuan kita malah Datuk mengembalikan hanya Datuk. Adapun nan kamu persambahkan kepada Datuk kan iu nan bak panjang pitua Datuk tadi. Manolanya nan sepanjang pitua dari padu Datuk tadi. Lah kuat padang nan ba tantangan buh tali nan ba tujuan. Joko bunikan Allah sepandangaran rupu pun Allah puluh sepamandangan. Batohnya kini nan kamu persambahkan kepada Datuk. Iyo puluh lah berwakil sagalo Datuk kitu 100 sagalo guru kepada diri ambo. Ateh membayi nan sepanjang persambahan Datuk tadi. Abadi sinan lai puluh kolah kabaizinkan ambo di sagalo Datuk. Nan ba namo selang nan ba pangka kerajaan nan ba junjang. Sungguh pun baik tuyu lah nak babari ambo pitua dari Datuk nan sapatanan tun hanya Datuk. Lah sampai Datuk itu pasal. Bilang senggo itu. Sabar malah Datuk Samin taruh nak ambo payukan kepada sagalo Datuk nam namo silang nau pangka kerajaan nan bajunjang dahulu hanya Datuk. Sabar hanya Datuk. Beliau Datuk itu pasal. Iyo lalu kalah Datuk Mangun Sati. Dan sepanjang persambahan Datuk tadi ialah ambo payukan kepada sagalo Datuk nam namo silang nau pangka kerajaan nan bajunjang. Nan pitua daripada beliau kan lai jua nambak pitua Datuk jua. Sule air kotonya tujuh si junjang koto merapak nak lalu ke balai akek nak kita ke kutu. Bule air dia pembuluh bule jantung di kalupa elok katu di bayu bayi rundian di pakai lah menjadi bana nyolai katu beliau. Balalukan saja nan sepanjang beliau wakilkan antun hanya Datuk. Sekian nan kebayinya nan sepanjang persambahan Datuk tadi hanya Datuk. Lah sampai di Datuk Mangun Sati. Bilang sengguh itu dulu Datuk. Dan katulah babari ambo pitua dari Datuk nan sapatanan tun lah tanang hati ambo. Lai Datuk.
Adapunan sepanjang beliau wakilkan kapadu diri ambu ate membayanan sepanjang persambahan datuk tadi pendek puluh hanya datuk. Kalau luang ke pendeknya tidak puluh tu dapat sambah menyambah lah katu bana saju nan ka dibanakan kapadu datuk. Manulanya katu bana nan ka dibanakan kapadu datuk. Dan katu lai gali diadek lazim disarak hidup nan berwakil mati nan baswari. Hinggu ruyong kan biasa titisan air lidah nan hanya titisan mulut. Dah dalam nan biasa tumah katu beliau balalukan nyolai datuk. Sekian nan kabayinya nan sepanjang persambahan datuk tadi hanya datuk. Lah sampai datuk itu bahasa. Bilang sanggo itu dahulu datuk. Badang katulah babari ambo pitua dari datuk nan sapatan antun lah sana hati ambo lah kamu lalukan saja hanya oleh datuk. Ba itu mula datuk. Adapun nan sepanjang beliau wakilkan kapadu diri ambo nan ka kami pun persembahkan kapadu datuk. Allah sabari beliau mama kami Suwardi datuk arah Gumelang nalah bakulang nangko. Kanyulah singkek umur lah panjang langkah lah terdahulu beliau daripada itu berpulang kehadirat Allah Ta'ala. Baju kok di kami nan banamo. Anak cucu beliau 100 sanak jo saudara karik jo baik ipa jo pabisan. Kanyulah kami arok hidup kalamu di sangku umur lai ka panjang. Bari sinan kan lai jo nambak janyo ka torawi kurang tua. Parpati tabang ka koto manggunggong bungo rumput saruk. Iwa bana lah lubu ati tapian matu gaduang bicara tampek suruh. Tampek suruh pulang kembali kami tak pi dua jo pengajar. Kapai bakeh ba tanyo pulang ka tampek ba beritu. Tadorong nangka menyentakan taloncu nangka membubukkan di kolom petang nangka membluru. Baik kok di kami nang banamo anak cucu beliau kok gawa kami malelokan dinas sepanjang adat di Sagalu detik gitu. Nan tapek raso ka sipi nan sipi raso kalapeh sabek dia ka budi beliau tinan selawit selamonang pun oleh datuk. Kan iwo bana lah bai barek kayu gadang di tengah padang. Taguh ka bumi pucuknya cewang ka langit dahnyo taredar ka udara. Kok ureknya bakeh ka basilut dahnyo tampek orang bagantong batangnya tampek orang basanda. Baik kuat daunnya ka tampek orang balindong bat lindong bat taduh ka hujanan balindong ka panasan. Barsinan datuk ka samasu badan beliau lay segeh samasu tubuh lay sehat. Bayang lay elok salidu lay baik tampuk lay bagatah dua kemarin tu. Kan iwo bana lah ka pauni korong jo kampung ka pasak nan nampek buah paruk ka payong panji dalam suku ka tiang panjang rumah nang gadang ka Sumarak rumah nang gadang ka Surambi anak ka pinakan basinan kan lai juo bak pitua datuk juo kalau di tumbuh di banca mensiang dalam kambuk Sultan Krone Radio Amek Silansari makanan balan bukan toh dunia nalah kiamek bukan toh sadi nalah pacah lah matahari bana nam padam di kami nyoleh datuk baik kok seluruh dalam nagari kita nangko puluh datuk. Kan iwalah ka dun sana datuk 6 tujuan datuk 69 tapatan datuk 6 balimo timbalan datuk 69 bakok malam kalah ka barambun siang ka batuduan deta kok kareh kalah beliau takik lunak lah beliau sudu kok jauh kalah beliau jalang ampiang lah beliau lo turut. Bakok seorang pada pihak adat nalah tak pakai. Adat nambah sandi alu nambah sandi kapato. Barek kalah samu beliau pikul ringan lah samu beliau jinjang. Hutang lah beliau bayar, diutangkanlah beliau terima puluh. Artinya mana? Kok kabukit lah beliau bom daki, kalurah lah beliau menurun kemarin. Bamu kok ka itu bana kan tak jual nan dapat sakandak padi sakam balah teh batu. Tak jua nan dapat sakanda atikan kanda Allah jua nan balaku. Kayu gadang di Tanjung Paku, kayu jati di Parambahan. Kok du balang bana lah beliau dulu di dalam situ. Kan iwa mati jua ka sudahnya. Di tanan talang di junguk pandan di turih nak rang koto lah mudo lalang jurumpuk taknya dapat bapa dilai. Nambah tanan datang membubuk nam punyo datang menjapuk tuan bobek sakandanya kan tak dapat badan nilai.
Kayu gadah rabah diri mua ditimpu batong bakarek batong haran tarik ka pilupuh padi taserak dek manunggu. Gadang kalah sudah dinan buah beliau lah pulang ke akhirat. Baik kok kami nan tinggal anak cucu beliau iyo bana lah bayi barek kepada mansuliah oleh datuk. Bayi sinam puluh datuk kan iyo juga bak pi tua datuk ditanam talang di jumuk di pandan di turih nak rang kotor lah mudo lalang jo rumput tak nyo dapat bak padi lai. Nan batanan datang membubuk nan punyo datang menjapuk tuan babiak sakandaknya tak nyo dapat ba janji lai. Kanyulah singkek umur lah panjang langkah lah tak dahulu beliau daripada kita berpulang ke hadirat Allah Ta'ala. Baik kok tantang berpulangan nantun. Bukan toh pulang ke rumah tangguh langkok jo cawan timbo mandi langkok jo limau jo pakasai. 100 kain kapan nam bawartis. Baik jo papan nan amek tabah. Kalalunya mana? Kalah kita hantar beliau ba sama-sama ke tempat beliau. Langkok malin jo panghulung cukup manti jo do balang. Baik kuat nang gadang kalah selalu menyalur nang kacik bilang barato punlah sampai ke tempat beliau. Baris 60 datuk kalah berdiri puluh adat di Sagalo datuk kita. Lah talatak sirih di lengguai. Cukup sirih jo gagangnya pinang jo tandanya. Baik kuat gambirnya bilang barato sadah sa pensi lawik sakadan sakati limo sa palik nan tengah tiga ameh. Baik kuat timbakaunya aluh bajento sa tahun harum palayaran oleh datuk. Baik kuat di kami nan banamo selang nambah pangka kerajaan nan bajunjong. Kanyulah kami pajari papayahkan di atas jari nan sari kiri baik di malam nan samalang kepatang di atas salang jo tenggang. Ibu adik-adik nan karata risau pusakun nan kasumbiang. Baik kuat kalam lah basulu rokok hujan batu doang deta kan bak pitua datuk jua. Kayu rangih di puncak gunung sakin berdabuk masuk kolam. Palak jo paneh dapat balindong suka jo miskin tak dapat disurutkan oleh datuk. Kalah puninyo sajo nambak bunyi rantai. Dilihat sejangka haram bakasan. Bak kain panungkuh jabek. Dilihat lipek Arab bakat. Lah baunya sajo tinggal di kami oleh datuk. Badang kato padi kadi. Badang kato sirih ka di cabik pinang ka berdidih ka hadapan Sagalo datuk kita baik karibaan Sagalo burung. Lah kami takutkan kapaluan nan satu disusun jari nan sapuluh dihujankan lutut nan buah. Keharibaan Sagalo datuk kita baik kamumpu ke hadapan Sagalo guru kita sakalipun. Tidak toh kata tilantang tangan Sagalo datuk kita menerima nan sepanjang ada. Melainkan kata irang oleh datuk. Sekian sambah titah nak nyoba pun kepada datuk Indobasa. Lah sampai di datuk mangun sati. Bilang sanggup itu dulu datuk. Sabah mula datuk samin taru na ambu kayukan kapadu Sagalo datuk kita 100 Sagalo guru. Dahulu datuk. Sabar aja datuk. Payol mak. Payol mak. Payol. Baru sah. Yo. Sah. Okey. Sah. Biar salah. Sekarang ke beliau ya. Dah, biarlah. Beliau datuk mangun sati. Lalu kalah datuk Indobasa. Nan sepanjang persambahan datuk tadi. Yulah buat payukan kepada Sagalo datuk kita 100 Sagalo guru. Nan pitua daripada beliau. Apa joko di datuk tadi kan yulah hadis nan panjang diambu hadis nan pendek saju hanya datuk. Kalau lungkap pendeknya dan katulah datuk lirik lah dibantang lah diatok lah dibilang lah dibangkit si tambo nan lama. Punlah datuk curaikan rundiangan nan pusaku kalau dunia bana. Lah habis taluk jo liku lah jimek tanjung jo rantau jo kok sabari tiadu nan tinggal sanitik tiadu kalupu sanata haram kapupu sapading nan tidak dati asa. Bukan puluh toh kaki tu umpamakan nan sepanjang persambahan datuk tadi. Iu banalah ba ibarat pakayun balainya lai datuk. Panjang jo singkek laweh jo lebar lah pa gunung balaku ka samonyo. Joko sa tampok kapapan tuai sahampu ka sumbek labu bahanyo kapupu api. Bajai sibi kasunyo basirek tapi bantanyo dang katu kai daripada usianya. Punlah datuk curaikan daripada pangkanyo.
Anan bagi ni. Jokok kaki tu etong, kacik jo mati setahun parang tak kasudah sebulan sangketu tak kabeh. Labai barek membilang kasih di pantai umpamu metong bintang atas langit sabanyak samuk salim badu nan manuru adek jo pusaku. Baju kok nan manuru adek jo pusaku kan yulah kitu managui nan sapanjang adek mangekkan nan sapanjang pusaku. Allah di atas sakit nan sahadih padih nan sasiwi. Mano nan dikatakan sakit nan sahadih padih nan sasiwi. Hingga bautang banta kai nan jerani katapian nan suci ka saya nan landai ka bungka nan bapiawai. Mati bahanta ka pintu kubur saratu jo doa nan sapata. Abadi dalam itu. Dan katulai puluh toh banak sung sagalo datu nan banamo selang nan bapangka kerajun nan bajunjong. Lajari datu di atas salang jo tenggang ibu di adek nan karata risau pusaku nan kasumbia. Apa joko di sagalo datu kitu saratu sagalo guru tidak puluh toh kabageliangkan tantang itu nyolai datu. Melainkanlah kabatarimo salamek sajo. Joko sakati samu kitu paminyak banyak nan samu kitu palimau. Sekian angka bayinya nan sepanjang persambahan Datuk tadi. Hanya Datuk. Lah sampai Datuk itu masa. Bilang sainggo itu dahulu Datuk mangun sate. Katulah babari kami pitua dari Datuk nan sapatah nan telah sana hati sagalu Datuk nam namo selang nam bangka kerajaan nan bahinga. Nambahnya kini nan ka dipulangkan kepada Datuk nan pitua daripada sagalu Datuk nam namo selang nam bangka kerajaan nan bajunjong. Badang kato sirih lah ka bacabi pinang ka badide. Yo banalah nak kakuan tangan sagalo Datuk kita mendian sagalo guru. Nak tanang puluh hati kami nam namo silang bangka kerajaan nam bajunjong anyola Datuk. Sekian nan ka dipulangkan ka pada Datuk. Datuk dah masa. Lah sampai di Datuk mangun sate. Bilang sengwe itu dulu Datuk. Nampi tua daripada sagalo Datuk itu saratu sagalo guru. Bahasa nan tidak kaba turuti pitaru nan indak kaba unikan kabadu sagalo Datuk. Nan banamo selang nan bapangka kerajaan nan bajunjong. Nan manulan lah dimupakati di baliau lah di dalam sagalo Datuk itu tentang itu nyolai Datuk. Artinya mana? Joko duduk lah bapalu tagak lah bapa tinggi lah banjong di sagalo Datuk itu saratu sagalo guru. Sekian angka bayinya nan sepanjang persambahan Datuk nantun hanya Datuk. Lah sampai Datuk dah masa. Bilang sainggo itu dahulu Datuk. Badang katulah babari kami pitua dari Datuk nan sapatah nantun lah taguh kami di mamacik lah arek kami di menganggap satapak tak lalu satapak tak guru lah kami buah mati tentang itu oleh Datuk. Namanya kini nan ka dipulangkan juga kepada Datuk nan pitua daripada sagalo Datuk nam namo silang nau bangka kerajaan nan bajunjong. Allah nan ka mengambilkan lah kami dapat kata pakai lah kami cari nangka menjadi janang nangko dua orang komar ke. Baka pada pihak janang kita nangko. Umur 6 balung setahun jaguang darah 6 balung setahun inang salurang pada pihak kan buat ini dulu. Dalam mendapat diajuk panjang dapat diukur. Badang katu kaki kanyo langkahkan lenggang ka diayunkan. Lah tangah semua dilakukan lah kariang semua nan jani. Masalah padi anak si tawa dalam laku masalah padi pak dijarang. Badang katu kaki kanyo langkahkan lenggang ka diayunkan ke hadapan sagalo Datuk kita baik karibaan sagalo guru. Di banyak pandanglah ragu di mana alamek ka batukan. Bari pitua lah di Datuk nak sana hati jangan kita nangkonya itu. Sekian yang ka dipulangkan ka pada Datuk. Datuk indah masa. Lah selalu Datuk kita saratu sagalo guru. Tak alim lupakan kitab pangulu tak lupa di hukumnya manti tak lupa di timbangan hulu balang tak lupa di langkahnya. Harimau tak lupa di balangnya, gajah tak lupa di gadiannya, baju kok nang kita nak rapatkan tidak puluh toh lupa di mau pakai. Baju kok Datuk janang kita nangkukan tidak puluh toh lupa di pamenannya lai Datuk. Bak pitua Datuk juga.
Menari yang panjalin abu mangarabak sampai ke pinggang pangabek tutu nan basariang anjalai dalam kambu. Kola bayi barek lantiang tibu di tampuk, tembak tibu di tabiang bak tembak tibu di selang bak rimbek tibu di tabiang. Nan manonan kanai lah itu sajo nan ka menyambuk nyolai datu. Sekian nan ka bayinyo nan sepanjang persambahan datu tadi hanya datu. Lah sampai Datuk no basa. Bilang senggo itu dulu. Badang katu Allah babari kami pitua dari Datuk nan sabatan itu lah sana tisa galuh Datuk nam namu silang bangsa kerajaan nam bayunjang. Baliau Datuk no basa. Yo lalu kalah. Kami tapatalah kapal lukanya. Baliau Datuk no basa. Yo lalu kata. Abu ayu dia ni tu. Baik tung lah datuk. Beliau datuk mangun sate. Lalu kalah tu no basa. Jangan kata ukir jatuh selodang lah menyolo pulau hanya tu. Baik tu lah tu. Lalu kalah datuk. Nan ka dipilangkan ka padu Datuk nam pitua daripada sagalo Datuk nam namo silang nau bangka kerajaan nam bejiro. Alah di atas perjalanan jalan kita naku. Kok gantiang, kok biang kalah tabuk gantiang lah putus ya Datuk. Banyak kini nan ka dipilangkan ka padu Datuk nan pitua daripada sagalo Datuk nam namo silang nau bangka kerajaan nam bejiro. Alah sabari beliau mama kami nalah perpulanganku. Kanyulah singkat umur lah panjang langkah lah terdahulu beliau daripada itu berpulang ke hadirat Allah Ta'ala. Kalau nyobana kalah diimpik jua tanah nan sadukah di sawah bapan nan salai. Bayi barek baik kan tak nyokaba balik lain. Kok mana tu? Banyak ini. Dan baik kok sama masuk badan beliau leh segeh sama masuk betul leh sehat. Kok nagari kalah lama beliau ni kampung lah lama di balik. Baik kok dicambek kaki kok talangkahkan diri yang mulut kok tak katukan. Antah tahu kang dia ina dabut baik di rokok dan sabatang. Nan ka menjadi kabaratan ka padu diri beliau. Iwalah nak permintaan maaf di Datuk ka padu sagalo Datuk itu nan sakadudukan ampun. Sekian saja sambah kita nak nyoba pun ka padu Datuk. Datuk Indo Basa. Lah sampai di datuk mangun sate. Bilang sanggup itu baru Datuk. Daba mula datuk samin taru na ambo kayukan ke padu sagalo datuk itu 100 sagalo guru dahulu datuk. Sabar, hanya Datuk. Dah. Dia. Dah makin mari dah mayor. Alah. Beliau datuk mangun sate. Lalu kalah Datuk Indo Basa. Nan sepanjang persambahan datuk tadi. Iu lambu payukan ke padu sagalo datuk itu 100 sagalo guru. Nan pitua dari padu beliau. Sajaknya kaki ke kami langkahkan mulunyo lenggang ke diayunkan. Iu itu bana niat sengaja kami datang kamari nampu. Bukan kerana hutang piutang menurut ada melainkanlah tasuri di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang mukmin lai berela-rela, lai bereda-reda, lai bermaaf-maafkan. Anak banyak kini. Lah sampai sabar jurilah lah dahulu cukup jemaah mulai datuk. Sekian angka bayinyo nan sepanjang persambahan datuk tadi hanya datuk. Lah sampai Datuk Indo Basa. Bilang senggo itu dahulu datuk. Datuk 6 namu selang 6 bangka kerajaan. Banyak kini 2 patah kami dibari ya ni Datuk. Wah itu mula datuk kita kandakan mula kapadu beliau datuk marah sultan dahulu hanya datuk. Kami lah menampon Datuk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه رسول الله أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد صلاة تنجينا بها جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله والبراء والثلج ونقه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وفتنة المحيا والممات ومن فتنة عذاب النار آمين آمين يا الله يا رحمن يا رحيم سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Lalu kalah Datuk Indok Basah. Sungguh pun Datuk kasai sing medan tanahnya lah sampai ambo mengembalikan pertambahan. Apakah padu Datuk mangun sati dua lah sampai kembalinya pertambahan ambo. Hanya Datuk. Apa dua tuan kita malah Datuk mengembalikan hanya Datuk. Arapunan kamu persambahkan kepada Datuk nan pitua dari padu sagalu Datuk itu 100 sagalu guru. Allah di atas kelakuan ada jo pusako banyaknya pitih nalah habis baik dirian. Datuk 6 nama silang nama pangkat kerajaan 6 Bajinjong. Tak ulu hanya Datuk. Sabar hanya Datuk. Yo Datuk Indok Basah. Yo lalu ke Datuk. Nah sepanjang persambahan Datuk tadi yo lah hamba payukan kepada segala Datuk 6 nama silang nama pangkat kerajaan 6 Bajinjong. Nan pitua daripada beliau. Baik kuat nas sepanjang persambahan Datuk tadi. Bana aku marah Datuk. Banyak gini. Kan lain dalam lingkaran adik nan jo sakwa. Allah dia teh hari dua nang katigo malah Datuk nama nantinya Datuk. Bakok bendi. Kok mato panu di sarak rangkuang panu jaya dua baru. Datuk mangun sate. Bilang semua itu dulu. Nampi tua dari padu sagalu Datuk itu 100 sagalu guru. Dan katulah Datuk takutkan harilah Datuk lakukan janji. Nama mawujudlah terhadir duduk di sinan warinan katigo nan sunyo nai Datuk. Apa tuannya kini nan kadi pulangkan dua kepada Datuk. Dan katu kerajaan itu di hari nan kali kini kan yo laga angke kami mangameh. Kalalunya bana kala kita pati puluh dengan doa. Dan katu hari lah barembang patang dua sagalu Datuk kita lah nak maurak telu tuan sagalu alif lah nak mangkai simple kami nan banyak lah nak mengirimkan puluh di balakang. Sekian saja sambah kita nak berpuhun kepada Datuk mangun sate. Lah sampai Datuk Indok Basah. Bilang saya itu dulu. Nan pitua daripada segala Datuk nambah nama selang nama pangkat kerajaan nan Bajinjong. Badang katulah elok baru lihat bakutlah. Baik tu pana katu Datuk lah kablapeh saja Datuk jua tinggal suci mukun dan jani. Baik kuat jalanlah kerantang panjang pintu dah terkambang lareh. Sekian yang kembali sepanjang persambahan Datuk tadi hanya Datuk. Lah sampai di Datuk mangun sate. Bilang sengguh itu dulu. Dan katulah babari kami pitua dari Datuk enam sepatanan tun lah tanang hati kami. Dulu dibuka seorang tagak simple diungkai sambil payung kami lah tagak oleh Datuk. Kami dah dulu.